Evet Amiga dostları, Amiga 500'ümüz yeşil ekrana düştü. Şöyle açtığımızda açar açmaz yeşil ekran geliyor ve power ışığımız 10 defa blink yapıp resetliyor. 10 defa blink, sonra bir reset. Evet, resetledi. Şimdi bu sorunumuz memory ile ilgili bir sorun diye düşünüyorum. Elimde şöyle RAM'lerim var. Boşta RAM. Şu RAM'den şüphelendim. Buna bir deneyelim. Ölçümleri yaptım, biraz farklıydı. Bir bakalım. Evet, açıyoruz. Açar açmaz yeşil ekran geliyordu. Bakalım, evet. Aynen dediğim gibi yeşil ekran gelmedi. Blinkimiz gitti. Şu an driver olmadığı için driver'ı kontrol ediyor cihaz. Evet, driver bulamadı ve Workbench ekranımız geldi. Bütün suçlu bu 19 RAM'i. Şuradaki. Böyle üst üste bindiği zaman işlem yapabiliyor bunlar. Artık eskisine söküp sağlamını takacağız.